Corazon Llamas. Ito naman po ay isang Ilocano poet na more on, siya po yung klase ng poet na yung mga sinusulat niya more emotional, family, hindi tulad po ng iba na social issues, ganun po. Parang yun po yung kanyang trademark. At ang tula naman po ito ay para sa kanyang mga anak, na dalawa niyang anak. Sinasabi po niya, when in the future, pag aalis kayo, sana pag umalis kayo, magdahan-dahan kayo sa paglakad. Parang ganon. It is also a sad, parang ano tawag dito, hindi naman siya sad, pero it's a full of love na poem para sa kanyang mga anak. Agtil-aykayo koma a pumanaw. Planomi ken inayo, ipadawatmi koman dagiti ay-ayam. Dagiti nadakkelanyo a sapatos ken pagan-anay. Ngem saan, ta intalunengmi ketdi iti bodega ti pusomi. Ta ton bigat, tumallikudkayo, inkayon purosen ti pannakabagiyo a sapul. Ket imulayo ti bin-i nga imbunga ti bin-i. No mapankayto, pumasiarkayo ditoy taeng ti lingod. Dikayto koma agpadpadlaw, ta addakamton iti lubong ti lagip. Daydi naunday a pinagtagili. Makitadakto a nakatugaw iti dagidagi a kayo. Buyaendakto, ta buybuyaenkayto nga agbisbisikleta iti arubayan ti panunot. Iti kuarto, addanto ni inayo. Siripenyonto. Bayat a pelpellesanna dagiti imahen ti panagubingyo. Iti kusina, makitadakto idiay a maisursurot nga nganganga a mangsubsubo kadakayo. Inton pumanawkayo, agtil-aykayto koma nga umadayo. Tapno saan a mabugiaw dagiti dua nga ubbing nga agar-arindangga, nga agay-ay-ayam iti pasilyo ti barukong, ti saanto nga agpatingga nga iliw. Ta dakayto a kanayon ti nasinggit a garikgik iti aglawlaw dagiti makaray-aw nga aglaglagto a saka iti rabaw ti katre iti siled ti naulimek ken agparis a mail-ila a kaunggan. Thank you.